Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ biˇ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, suh nyi hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 17. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 17. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Nawˬ htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˆ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh venˇ hk'aw lo ca hawehˇ ve, hk'aw g'a ve hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw ha k'aˉ lo chaw hk'aw cu la ve htaꞈ kawˆ ve pa taw, veuꞈ k'aˇ htaꞈ chaꞈ chiˇ-ehˍ lawˬ lehꞈ paˍ hk'e le te keu keu peu peu te veuꞈ leh, taˇ poˆ hk'aw hk'a dehꞈ hawˆ htiˆ leh k'awꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ teˇ haˉ g'a haˉ ve hk'aˆ jaˇ teˇ maˬ lo cawˬ ve shaˉ laˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ zuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ naꞈ gaˬ leh oˇ kaˬ lo teˇ naꞈ zuhꞈ ve teˇ hkui, tzuhˬ bvuhˆ paˍ teˇ g'aˇ tuˉ liˇ paˍ le te leh laˬ ve yoˬ. Hto, teˇ naꞈ kaꞈ bvuhˆ leh zuhꞈ-oˬ ve laˇ. Ngaˬ awˬ ceˇ hkui daꞈ ve mehˍ ve g'a dawˬ chehˇ ve, ngaˬ hk'e le tzuhˬ daꞈ ve g'a dawˬ k'o, nawˬ hk'aˬ ma ma zuhꞈ mehˍ tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oꞈ. Yawˇ hk'aw yawˇ yaw leh yawˇ aꞈ nyi leh k'oˆ leh, tzuhˬ g'aˇ teꞈ dawˬ chehˇ ve ceˇ, yawˇ k'aꞈ k'ehˉ ceh te maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hpaˇ kaꞈ, choˬ kaˬ lo ceh tiˉ te chehˇ maˇ hpehꞈ sheˍ, k'awꞈ k'ai shaˍ k'oˆ leh tzuhˬ k'aw yuˬ leh chi hpaˇ chi k'awꞈ tawˆ-e ve ceˇ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ a ciˉ teˇ hkui hk'e gaˬ leh a shu k'awꞈ laˬ le k'oˆ k'o, fiˍ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve. Fiˍ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh oˇ kaˬ lo fiˍ tuˉ dawˬ leh k'awꞈ te zuhꞈ ve. Oˇ hk'e te zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpaˇ-oˬ, nawˬ dawˬ bvuhˆ leh zuhꞈ ve laˇ. Ngaˬ awˬ maˇ g'a dawˬ sheˍ ve pa taw, k'awꞈ dawˬ-a shaˍ le k'oˆ leh k'awꞈ lehˬ k'awꞈ te dawˬ zuhꞈ dawˬ zuhꞈ leh, dawˬ bvuhˆ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ k'awꞈ k'oꞈ-e shaˍ mehˍ k'oˆ leh k'awꞈ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh shehˍ k'aw hkui hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ mawˇ teˇ htiˆ lonˉ taˆ leh leh laˬ ve, yawˇ zuhꞈ ve aꞈ nyi leh, Oˇ, nawˬ ve awˬ htiˉ awˬ maˇ uiˍ neˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ hk'a leh maˇ hk'awˇ g'a sheˍ ve hkawˇ chi ngaˬ k'o awˬ htiˉ lonˉ hk'awˇ g'a ve, ngaˬ chaw teˇ chehˇ maˇ hpehꞈ, aˬ moˍ shu laˬ laˇ k'o maˇ hpehꞈ chehˇ pa taw k'oꞈ-e shaˍ mehˍ k'oˆ leh yawˇ ve, nawˬ kaꞈ chi ma ma hk'awˇ g'a piˇ-oˆ k'o, yawˇ shu mawˇ hk'awˇ-e laˇ ve awˬ htiˉ lonˉ yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Chaw chi hpaˇ lehˬ, oˇ kaˬ lo shaˉ laˆ awˬ hk'aw lo teˇ haˉ ma hk'a dehꞈ zuhꞈ taˉ leh mvuhˇ htiˇ la htaˇ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ k'ehˉ lehˬ te ve yoˬ. Fiˍ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ fiˍ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ te naꞈ uˉ te piˇ kaꞈ yawˇ k'ehˉ lehˬ ceh te maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ laˬ leh chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ kaꞈ yawˇ k'ehˉ lehˬ ceh te leh te maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ meuˇ maˇ ca. Yawˇ k'ehˉ lehˬ te maˍ piˇ pa taw, yawˇ ve hpu shi kaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai. Awˬ leh meuˇ k'o yawˇ mawˇ hawˇ g'a ve mawˇ hpu shi htaꞈ yuˬ leh a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo hk'a lehˬ a k'a gaˬ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ paˍ yawˇ htaꞈ tzuhˬ dawˬ paˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ hk'awꞈ piˇ-a k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ. Fiˍ dawˬ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ fiˍ dawˬ paˍ hk'e shawˍ leh k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ hk'awꞈ piˇ-a k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ. Chaw hk'awˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'awˇ-e laˇ ve mawˇ yuˬ laˇ leh yawˇ kaꞈ chaw hk'awˇ hk'e te shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ-a k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ. Yawˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ hk'awꞈ k'ehˉ lehˬ ceh te maˍ piˇ ve, yawˇ htaꞈ shu yaꞈ meuˇ maˇ ca. Shu hk'a shu k'oˆ-a leh shu k'ai ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to hk'e le te shawˍ leh neˬ maˇ k'oˆ la puiˉ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a hkanˍ puiˉ ve, neˬ maˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Neˬ maˇ yeunˇ maˇ g'aˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ hk'aw leh shu nyi ma awˬ hk'aw yawˇ dawˇ-a ve hk'e yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, nawˬ teꞈ chiˉ k'oˆ hk'awꞈ tuˬ maˇ loˍ. K'ehˉ lehˬ ceh te maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'e yoˬ, shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'e yoˬ ceh tiˉ dawˇ puiˉ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'ehˉ lehˬ te maˍ piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve, shu haiˬ ve te laˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haˍ taˇ hk'awꞈ te hk'awꞈ piˇ, chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Shu ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve te laˇ k'o kaꞈ, haiˬ ve k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ taˇ dawˇ nyi k'oˆ ve, g'a te hk'awꞈ puiˉ kaꞈ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te hk'awꞈ piˇ tuˬ dawˇ nyi chehˇ. Chi hk'e te hk'awꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'a hkanˍ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ kaꞈ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 50 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ yoˬ le. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve, tiˇ pehˍ tuˬ te piˇ ve, dawˆ piˇ ve, mehˆ k'o hawˇ caˇ piˇ ve, haiˬ ve htaꞈ te piˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ Yoˇsehꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ Yoˇsehꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaˇ, taˇ kawˆ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haiˬ ve te laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh ngaˬ htaꞈ daꞈ ve k'awꞈ te laˇ ve, chaw maˇ maˇ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve k'oˆ leh, Haiˬ ve htaꞈ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, Yoˇsehꞈ lehˬ haiˬ ve htaꞈ maˇ te hk'awꞈ taˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Daˍviˆ suh tuˬ awˬ pon Sawˉluꞈ lehˬ maˇ g'a maˇ cuˇ te leh g'aꞈ bawˆ leh g'aꞈ tiˇ pehˍ taˍ ve yaꞈ hk'aˇ ponˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, Sawˉluꞈ leh awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a mehˍ te-a tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yawˇ ve awˬ chawˇ Yawˇnaˍtanˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ Meˍfiˉboˍshehˆ htaꞈ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kuˬ teh taˍ leh, Sawˉluꞈ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ leh, k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, haiˬ ve te piˇ piˇ-a ve kaꞈ, haiˬ ve htaꞈ maˇ te hk'awꞈ piˇ ve kaꞈ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ awˬ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ-a ve htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh-a leh miˬ hiˆ-a leh, htawnˍ paˆ hteꞈ yehˬ miˉ paˆ-e leh htawnˍ hoˉ nyi ma pa leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'a gaˬ tiˉ ngaˬ hui k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hawˉ k'awꞈ g'aw k'ai nyi mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon ca nyi la htaˇ, Pawˇluꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ, Nawˬ hui meh Roˉmaꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ jehˬ te leh jawꞈ ve law le k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ yaw piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ kaꞈ Siˍlaˆ kaꞈ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ yoˬ law k'o, yawˇ venˇbaˆ cawˬ k'o yawˇ htaꞈ suhˉ g'a jehˬ sheˍ, suhˉ jehˬ leh venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ htaˇ g'a jawꞈ ve. Teˇ hkui Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ suhˉ maˇ jehˬ hpeh tiꞈ-a leh teˇ pawˆ teˇ jawꞈ hpehˇ ve, htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve, chi hk'e te ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ le. Haiˬ ve htaꞈ maˇ te hk'awꞈ piˇ. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˇ nehˬ htaꞈ laˬ leh ca lawˬ hkawˉ la ve, mvuhˇmiˬ chi hk'aw tawˆ k'ai laˇ tuˬ ca k'awꞈ lawˬ hkawˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve htaꞈ maˇ te piˇ taˉ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve haiˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw, nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve, ngaˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve, shu hk'aˬ ma te laˇ k'o ngaˬ hui maˇ te hk'awꞈ piˇ k'o, k'awꞈ caˉ k'ai maˇ g'a ve, leh ve yoˬ. Oˇ ve oˇ kaˬ lo ceh cheˆ ve yoˬ. Awˬ caˆ deu leu teˇ ma peu teˇ ma teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve k'o, chaw yawˇ teˇ peuˬ k'o nawˬ teˇ peuˬ, yawˇ teˇ hkawˇ k'o nawˬ teˇ hkawˇ, lehˬ yawˇ teˇ law k'o nawˬ teˇ law, suhˉ te daꞈ ve, k'oˆ daꞈ ve, yaw daꞈ ve, k'awꞈ shaˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ceh ceh k'o, ca leh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ aꞈ maˇ heˆ-a ve pa taw, nawˬ aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw nawˬ k'ai lehˬ te chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ cheˆ-e piˇ lawˬ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te hk'awꞈ piˇ taˍ ve, Daˍviˆ kaꞈ Sawˉluꞈ ve awˬ haiˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te hk'awꞈ piˇ taˍ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ venˇ yaˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh te hk'awꞈ piˇ taˍ ve, te hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw, nehˬ maˉ awˬ hk'aw lo tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nehˬ maˉ daꞈ ve te hk'awꞈ piˇ k'o, daꞈ ve hk'aw hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Haiˬ ve hk'aw te hk'awꞈ piˇ k'o, awˬ caˉ deuˬ leuˬ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hpehꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, shu awˬ hk'oˆ maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te, maˇ dawˇ nyi, maˇ k'oˆ, maˇ yaw, maˇ te luˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu venˇbaˆ hk'aˬ ma taˍ laˇ kaꞈ, venˇbaˆ maˇ te hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo k'ai lehˬ te leh, venˇbaˆ tehꞈ maˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ che puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te-a kaꞈ, maˇ caˇ maˇ dawˬ-a kaꞈ, nawˬ aꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ te hk'awꞈ piˇ. Haiˬ ve te laˇ kaꞈ haiˬ ve htaꞈ taˇ te hk'awꞈ piˇ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ te hk'awꞈ tuˬ ceh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, shu haiˬ ve te laˇ htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Te hk'awꞈ piˇ ve maˇ heˆ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ daꞈ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw taˇ jehˇ-a, taˇ cheˇ-a. Nawˬ te chehˇ ve daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, bon kanˉ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh laˇ ve taˍ uiˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui a yawˇ hk'aˇ yawˇ shawˍ tehˆ leh ngaˬ hui a yawˇ hk'e le dawˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve, g'a hkanˍ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. K'awꞈ te hk'awꞈ ve k'o chaw nehˬ maˇ tiˉ cawˬ ve, nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve, ngaˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh te chehˇ ve ceh ceh, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e yaw hk'aˬ ma venˇbaˆ taˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la g'a. A shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ daꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a leh g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ haiˬ ve k'o, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui Dawˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ dawˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te hk'awꞈ piˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la. Daꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, na yuˬ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh, mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon fuiˍ teh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ hk'aw maˇ naˬ maˇ htaw maˇ k'aˉ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve hk'aw daꞈ jaˇ ve hk'aw te g'a tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ heˆ heˆ k'oˆ laˇ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ meuˇ ca laˇ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ hk'aiˉ laˇ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ beu laˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve nyi ma teˇ shiˍ le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ htawˇ, yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hk'aw ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ tuˬ, chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve a poˍ a pi, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ hk'a gaˬ loˍ chehˇ ve, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ piˇ laˇ sheˍ. Hkanˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ taˇ hkanˍ tcuh laˇ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Teˇ nyi ma kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'a tawˍ daꞈ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve bon lawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ suhˍ teˇ peˇ